urumva amaboko yanjye sheri nayo nakurondera sindakubura yavuye reka sheri yananiye niwe nyina mu mwiza none bwaje gukorera niwe ubuzima bwanjye ntubuyazi aho ndakavumbuye niho ndagakorera twicare twicara amashe urabona ko nagiye hatawobe kuwaye agiye ikintu kifata mu maso ndetse no kugavuga reka natange kubona uciye ubumenyi direct mbega ntawe uri gusangira umuhungu nagwakanye tugumane wari hasi Chumba mrembo. Shaka turebe. Sasa tukarashe sasa. Shaka cyane ngase n'icyo. Mugabo. Yabaga. Abona ndende cyakwica. Sibashe. Amuya. Shindatanga ko ishati ikotiye kumiranguye. Reka je tuzambarana. Niche rero ngaha. Ahisa. None. Urumubona. Nishone gitumye negiza nga. Najenezeri wariko. Mwana we. Bari hano baba. Waranjoye. Umunara numva nezira na katundarani biraga. Kumba ruzano nkajya no hanzane kandi sibyikira umwana we. Ujyashira ajyana nakujyana ngiye ko hakunezerewe cyane burya ejo papa yaraje papa ya kweli bya vrai yaraje ashitse muhira niba umwana wanje ndagukumbuye sinabwa kubone sinaje ko yana ndamushashaye cyana gucurisha kandi ibintu byawe Nita na vemire. Gusa yo vemire ebana cambuga tisha aha. Sindara nakubonye ko gatuma kambira teke jo mu gitondo tuzobonane. Nukuri urabona nyene ukuntu umuntu arara afise umugore n'umugabo akibaza rasiyo yeje arararaba amabati ndarada kwiyumvira urabura hari imisumari misumari tukiya tudutobora tukiya twumabati uratubona nyene tukiya twatobotse mu mabati umanda turabanyumvira nyene mu gitondo aza kugera sinye mu gitondo hageze nacenda kujana hajya ahantu hariya azina abantu bigandazi ibanga ry'urukundo harakunezereye cyane sana ahubwo udusubirane atirenze uravuga ndumusatire wandi nawe ajuzunzana dusubize rakundi cyane ari shuwa baramutse umugabo wawe kandi kubona ajeje ibibazo ndibaza bigiye kongereka kwanza si kwibaza nibyo bigiye kongereka je ndibaza uko imana yabitanze sinzi uko imana jensi mubaye ese niyumvira je imana ndabitse kuba yajeje amakuko agiye kongereka ukuntu yagiye yaje nk'udasanzwe niyo mpamvu ndetse ibyanje nze kubibwira we kuko nta wundi muntu ufise nabibwira n'undi muntu ufise nabibwira atari wowe mama kuko njya kubona gushyira wa mugabo wambwira ko yari so niwe yagarutse yajya ari umuntu cyangwa yajya ari umuzima
Sheri. Tayari kuba impande yawe. Sheri, urabizi ko ndagukunda. Hari abazi ko rero amagorwa yawe niyo yaje. Ndakwizeza ko atazo kuba cyafise. Niyo mpamvu nanjye nagiye Sheri. Sheri. Ndagukunda kandi cyane. Mango kuri ico kirasheri. Umunezero mwinshi umunezero mwinshi nagize. Wewe kumbe ijoro naraye ndakurindiriye nibaza ngo uri mu masengesho, kumbe wari uri mu bubare wowe nawe ndagusubirira uragenda ngaho ukicara kuri mushiki wawe fresh ngo ntibamureke, ariko bashiki babandi ukabashira kuwo munwa nk'abakinyi b'imiziki. Nubona naho tugira ngo ndakubasha cyane wewe. Urabizi? Ukome kandi ukome. Byose nigira ndabyinjiramo. Uraduri kurabira. Uraduri kurabira. Uranzi? Urasobanukiwe? Wowe rero nimba usobanukiwe, hajya ntundi ugomba umenye we wagahungu haguruka sadeke tujanye. Sheri genda watugera. Shira amenyo wamvunewe. Kubahani. Hanyuma nawe ubwo bujeraje no bumungura no bumuguzi gikaye. Abo byo nawe kutavuga ubura bujya uvuze. Wihende utumbona. Neza ubumara buratanguye kugufata fresh nka nyoko. Buratanguye kukuzura. Umbe na stop. Nusura kandi gushira izina rya mama mukanga kan wewe. Wamwe nawe gasema gusa. Yesu ko wabaye wewe. Wowe duritahura neza wewe. Uko nabaye. Weka. Uzokumenya umunsi baguteye inda bakayihakana. Udupfukamye hajya ankupfukamira uri karasenga. Wenye mbaba guteye mu mubere. Ndasinzi no kupra gukuye. Uza gusa kugira gutera imyaka abantu bibereye mu bintu byabo. Cyamara ninjira mu by'uwa wewe. Umve rero ndakubwiza kuri wa mukobwa. So yaromotse. Nyoko arapfa. Nije ndiko ndiruka. Hajya anije singaye ndiso wayo. Wewe no kwirukana ugaja gukora. Niba ninde amwomo ya papa tari wewe amwe no kivagundu wewe nyene. Siwatuna papa gene. Kujya namwomo niko nawe nzobomora mwese. We! Inde nambari uri pana jewe Jojo. Uribeshe. Jojo, urikura finani. Uribeshe je sinshobora sindetse kumwe n'abariya. Kandi urabiyizi je ndaganga ntigakogwako. Sawa. Ntukogwako. Sinkogwako. Kandi umvirize ndakubwire rero. Ribi ryambere ni ryanyuma. Ushiye kandi kwinjira mu bintu byanje nubundi uzombona. Kungene gisa. Uzombona. Wewe. Joana no gufata nkagukanya fresh. Nakwereka ko nkuze kukuruta ari je natanguye kuvuga. Hita muri zoma. Wewe. Turahurira mu birabura. Joana, Joana. Doriane nikakunera ubwoba. Kayabaga mwene mama umva ndakubaye. Amazi uzonwa n'imfungugu uzofungura uzomanza ibirayi neza. Doriane nikakunera ubwoba. Ushatse kuvuga. Ndakubwira. Papa hamwe na Vanessa bari mu migambi yo kukugirira nabi. Batakwishe bazokwirukana. Uko nukuri Doriane. Uko nukuri je narabiyumvise n'amatwi yanje. Ariko bariho amazi yashoha canke yareka je nzokuvumira nibakwirukana ukarara handi aho uzorara hose tuzoharara. Urakoze cyane kumvunira akaguhe bitaraba. Ariko je ndakubwira muri iyi minsi uri hariya mwarujya ruko uri muhanga. Urakoze. Ariko ntacu ndazi Imana iri kumwe nawe. Ushika mu mutsi
twese tuzabana. Rindira grafere, rindira manze. Ubu rero isi irakwaganye. Urataje. Rurita. Rindira manze mpezi. Kubera iki ngamwe urugo mwe mushaka kugicara ku mutwe. Mwe mugoma nzokonde sigare ku mutwe kubera mwe. Urapfuma mwese mwomuka basi nkuko swanyu yomo. Gwe nutwara ingasho ya mushiki wawe. Mantuze hano mbwira iyo ahora kwanza. Nimba mwibaza ko gwitaha, nimba mwibaza ko wewe Grazie di sasa. ubu rero apana we urasubira kuvuga je ko ndi grand frère wawe turabiba ubu rero upfashe ushira ibizinu mu mutwe sibyo ibyatsi wewe jendi ndakuri wewe ndi grand frère ibu sigashira mu mutwe nk'abasazi n'ibiki So uri umuhungu nanjye ndi umuhungu. hunguruka mene Reka cyage nk'abagabo. Ibyo bikigera cyo bimbwiye. Wewe ejo uzoca uje kwa hugu wawe. Ndo papa nanjye ndo papa. Kubaka izi wacu. Ndumva. Kuba rero ugaranse je mbega ncisha make. Umeruka cyagiye nyene nkiza ngaha turi kumwe kwa papa na mama. Numvise ko papa waramwirukanye. Ariko natashe we ndiko ndakuvugisha kidogo. We ntunkontorora nana gato. Nana kantu na gato. Ibiko narashize mu mutwe. Kimwe ni mitahe yanje. Ica kabiri we nturi papa, nturi mama. Harusha ufise rwo kunkankamira. Ha? Uriko uravyumva? Werese mo n'uburyo nuwoza nambaye iki. Gati yangu inkofero irazimvye. Jese nangu igaramferi yaranzimvye muhungu. Byiza ahubwo nari kuza nkuko ntahora muhira ukanganiriza mu gunshikije ku bitutsi. Ndakubwire rero muhungu. Ibyo wakoreye papa narabyumvise. Ugende bukebuke kuri papa. Nagasima wasemye mama. Uburaye ko ntusigaye ngenda nyene mu karetiye nyene numva ko na mushiki wacu ugize imisi umubangamira. Ntuge ngo ntibinshikira aho iyo ndi ntahuzi. Ndakubaho uri grand ariko ikosa wakoze wavyonze umuryango mvamwe jewe. Wibone nguri muremure cengo ndi mugufi. Je nshatse ora n'ubunyene. Sibika papa waramwirukanye aragenda. Mama ntiyapfuye. Kuburyo bwiwawe. Mushikanje sinzi kugira umuhomore. Iyi parasane ya papa brad. Ndagusomera n'ubundi munsi. Sinicaye. Ngire mporere papa, mporere na mama. Mama yarapfere ko papa ntarapfa. Ndazi iyo yagiye. Nzomurona mpaka ndamugarukanye ngaho mu rugo. Ikindi nacyo no kubarira. Urikwanira kwiwa amatongo muzehe yasize. Uramwirukana uramutubika aragenda. Ndarahize izina ry'Imana. Izina ryanje urarizi. Bangita Mvura. Uvyumve ejo nije bundi. Nta n'igipa uravye nabi. Nta n'igipano uzokora mu tongo rya papa. Ibyo ndabikubwiye nemye. we nawe uri muri ubu hari bikenewe cyane. urukundo ngukunda usumba urukundo nawe kibera nka yandirimbo gukunda sa
ngo iki jewe nyene wunani munishire wowe usigaye urota ku murango cyane ubona kugira ngo ari seri gute usigaye ufise ubundi mukundanye hama nubimbwira uranzi ukuntu mbega sigaye ntigirwa mu nzira bagakwa kunkubira nk'ubwo yumvira mu bantu ufise mukundanye gusa ko yaranyemeje neza ko mukundanye ndakubwire Kayabaga nimba uba warusa abandi bahungu mutereta ukabashaka inzira zo gushaka nyene unyikureho kubimbwira je naragusezerane ko nzoga inyuma yawe naguhaye urukundo rwanje n'umutima wanje wose n'ubwenge bwanje bwose ico sigaje yaje bigenze gute none umbwiye kujya mu mukobwa kuziga kuganisha ninde umukobwa ariko aragutesha umutwe mu mwana asheri jewe nakubwiye nimba ushaka icyo twofa cyangwa nimba nakandi gahuka ariko karaguhenda cyangwa ka gahungu nyene kamwe gashaka kuwungirira nabi kuba kafatishije ukawuca ku buryo wonyigo byura kugira ngo ubashe kumpera ukundira ese urukundo naguhaye ntabwo ruhagije je narakwihaye wese ubyizere samples kuko natabiri birekana amujya mukobwa nacanza bigenze gute burya nakumvirije amajambo yose wari kuravuga nafashe nka kujya usangiwe sirikiranukira umuntu aho yicaye wewe mvura wewe umwana uvutse hirya yetu hageze yaho uduhuga ubona yuko uri kuri level na jewe si gusa ndagucira umugani we mvura we umukobwa umwana wisema atera akagera kiri mu nda nyina mvura umunsi ubwo bunifu bw'amaguru babuboshe bakaboha n'ubwo buboko bakabudedeza fresh niho munsi uzobona akamaro kiwanje uwo mwanya nagomba ndakubwiza ukuri mvura urigira ubusani umazu amezi abiri udatonda ngamugira sivyo sinzi yo waho ubu wibonye nguru umusani guzura uruguru rwa Mutama umenye ko atari muri studio ya Bantu Boy umenye ko atari studio ya WhatsApp uza kuririmbiramo imiziki wigize umusani ndasubira kukubona ukuyu kugura aha ngo turajyanye nturashika uwo munsi ni uzomenya ururugo kata parasera ndayizigama icyanzanye igenda kize nitwa Mvura kandi nje ukunyagira nta kindi kintu ndengeje uzombona umuhungu ruhamuri sosi yagishobora kuba mwishishi kumba ndamwereke icyatumye mama umukobwa amaze kubira byibusha arenze cyane byara mbabaje cyane akampembagaza akagira kandi kimwe gashambye ibyanjye byose arabizi abizi bigenze gute nanumva kumvise reka ndakubwiye shiri n'ukuri ureke kwirigura nshakura kuko maze kunshakura nashobora kuzotura ishyari rirasambura ntabwo ryubaka reka rero dukore ikintu cyubaka sibyo uyu mukobwa ugiye nakubwiye ndamuzi namba n'umukobwa yitwa bamwita ndabage n'ikizina ciwe umukobwa byibushe ko muremure w'inzu umukobwa maze igihe kitari bikenda mpamvu aca ntegerane mu nzira je ntabwo dukundanye ahubwo we arankunda ariko je ntabwo dukunda n'imico yiwe yonyene kugira ntabwo ari ubwoko ntabwo ari revo yanje narayise